universitetiniñ oca ve talebeleri ile Bizim Qırım, qardaşlıq, yaşlar sedası teşkilâtınca kere ötkerile. Er bir körüşüvniñ mevzusı ğayet meraqlı ve diqqatqa lâyıqtır. Keçken toplaşuvlarda biz Noman Çelebicihan, Bekir Çobanzade ve Amdi Giraybay kibi şahıslarnıñ ayatı ve faaliyeti, yazğan eserlerinen tanış oldıq. Bugünki körüşüvimizniñ mevzusı ile pek meraqlı. Bu Asan Sabri Ayvazovnıñ ayatı ve faaliyeti ve onıñ yazğan Neden bu ala qaldıq pyesası. Birinciden, biz Asan Sabri Ayvazovnıñ şahsiyeti ve edebiy ayatınen tanış olmaq içün dörtünci kurs talebesini Diana Alimovanı davet etemiz. Selâm aleyküm, ürmetli ocalar, talebeler ve musafirler, hoş keldiñiz! Şimdi men Asan Sabri Ayvazovnıñ ayatı ve icadı aqqında qısqa malümat bererim. Asan Sabri Ayvazov Alupkada fuqare bir qorantada doğdı. Prezentatsiyada siz körersiñiz onıñ resimlerini, kitaplarını ve doğğan yerlerini. Soñra İstanbulda oqudı ve 1908-nci senesi oquvını Kairde devam etti. Türkiyede oquğan vaqtında Gasprinskiyniñ Terciman gazetasında, İstanbul ve Baku neşirlerinde öz maqalelerini bastırdı. Ekinci senesinden Qırım pedagogika institutında arap ve türk tillerinden ders berdi. 1923 senesi iyül ayında Sabri Ayvazovnıñ içtimaiy ve edebiy faaliyetiniñ 25 yıllıq yubileyi qayd etildi. Yubileyde Ayvazov üç qısımdan ibaret Qırımtatar tili ve edebiyatınıñ tarihı yazğanı aqqında bildirildi. 1926 senesi Ayvazov Bakuda Bütünsoyuz türkologiya syezinde iştirak ete. 1927 senesi birinci ve 1929 senesi ekinci Bütünqırım til konferentsiyalarında dokladlarnen çıqışta bulundı. Asan Sabri Ayvazovnıñ bazı eserleri, Latin elifbesine dair, Yañı dünya gazetasında, Oktâbr inqilâbı ve tatar münevverleri, Qıraet kitabı, Neden bu ala qaldıq pyesası. Sabri Ayvazovnıñ rus tilinden bediy eserler tercime etüvde ustalığı ve tecribesi Osman Açoqraqlarından eksik degil edi, dep qayd ete akademik Krımskiy. Ayvazov o devirde Turgenevniñ Babalar ve balalar romanından parçalar, Çehovnıñ yigirmiden ziyade ikâyesini, Tolstoynıñ ve diger rus klassikleriniñ eserlerini qırımtatar tiline tercime eterek, olarnı edebiy variyetimizge çevirdi ve büyük ğayret kösterdi. Bunıñnen birge Ayvazov qırımtatar oquyıcılarını Ğarbiy Avropa edebiyatı nümünelerinen de Longvelleniñ Tayfun, Knut Gamsunnıñ Yarım ay altında dramaları tanış ete. Qırımtatar ziyalarınıñ parlaq vekili Asan Sabri Ayvazov da 1937 senesiniñ pancasına oğradı. O şu senesi aprel dörtte qapaldı ve 1932 senesi aprelde on yedide atıldı. Sağ oluñız. Ben tatarskiy svadbadan hoşlanmam. Oralara barmaq benim içün bir ölümdir. Ben o fena obıçaylarnıñ duşmanı olduğımı da bilirmiyorsun? Bugünki nastroyeniyam fenalığı, dasadımın artması sebep de şu svadbadır. Kim bile, bu gece ne qadar başlar parlanacaq, ne qadar vodkalar içilecek, ne qadar bezobraziyalar olacaq. Canım, bugün dügün pek mırza ve bek toyu olmay, pek faqır bir namuslı gençniñ dügünidir. Ey, eger benim dostum iseñ, şu predlojeniyeden vazgeç. Bir çoq yıldan beri bizim neşçastnıy musulman arasında svadba adile yapıla keçen o çirkin obıçaylarnıñ masharalıqtan ve bezobraziyadan iç bir farqı yoqtır. Bu sebepten içün uje on yıldan beri iç bir tatar svadbasında olmadım ve olmaq da istemem. Eger bu niyetle bana geldiñiz, gidiñiz. Ben gidemem. Siz isterseñiz gidiñiz. Bog s vami. Azizim, saña qardaşça bir söz söylecigim. Pajalsta, pajalsta. Sen kendiñ millet, millet diye derilere oğradıñ, lâkin milleti, adetlerimizi bütün-bütüne unuttıñ. Cemiyetimiz ölür, varmazsañ. Sanat cemiyetleri yapılır, bulunmasaq, böyle milletperestlik olurmı? Ben de şamatalı, gürültülü toylara gitmem. Gittigim gençler ile vaqıt keçirmeyip, yaşlı-başlı ihtiyarlar yanında eglenirim. Vo-pervıh, men natsionalist degilim. Vo-vtorıh, qartlar ile oturılırmı? Benim içün qartlarğa söz añlatmaq eñ büyük bir azap, onlara añlatmacaq iç bir dayanılmayacaq bir nakazaniyedir. Milletimiz arasında öyle adamlar vardır ki, onların meclisinde bulunıp saf subetlerini, keçmiş ve şimdiki ayatları aqqında fikirlerini diñley ediñ, lezetini ne Maksim Gorkiyler, ne Tolstoylarnıñ eserlerinde bulamaycağına emin olur ediñ. Bellesem, siz de bugün, bugün kibi keçken keçken tedbirleriñiz kibi bir gazetada, yoqsa.